Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бөгөнгө сығарылышта. Уның һаулығылары була. Минең һаулығыларға шөкөр яшәргә безгә. Ветерандар һаман да сафта. Һуғышта башын һалғандар үлемһеҙҙәр полкында. Шунан инде иртәгәсен үк башланды. Мобилизация, бабайларҙы, атайымдарҙы алып киттеләр. Үлемде еңгән яугир һалдаттар. 19 яшендә 1940 елдың май айында уны Бохаранан курс дуғаһы юнәлешендә 800 һалдаттан торган эшелонга начальник итеп фронт һыҙығына ебәрәләр. Шул ук йылдың ноябреннан һуғыш тамамланғансы 6-нчы армияның 51-нче дивизияһында шәфҡәт туташы булып хеҙмәт итә. Ғүмер буйы Башҡортостандан ситтә йәшәп, ҡарт ғүмерендә Өфөлә төпләнә ул. Өфөне яраттым ти 76-нчы еңеү яҙын ҡаршылаған 92 йәшлек ветеран. Киләһе яҙма Фәридә апай Мәмбәтова тураһында. Мәмбәтовтар Бохарага колхозлашы осорында репрессиялардан ҡасып сығып китә. Фәридә апайҙың атаһы Әхмәтйән ағай ғүмер буйы тимер юлында эшләй. Ул көҙҙә 5 ҡыҙ фронттың Балтик буйы санитар бүлегенә эләгә. Оҙон палатка, американский, 3 ҡатлы. Нисә урын онотҡанмын. 30-лап бар ине урын. 30-дан күп булата. Шу операция ясап, кертәләр беҙгә носилка белән беҙгә инде. Ҡан ебәрәбеҙ, укол эшләйбеҙ, подбинтовка ясайбыҙ, ашатабыҙ. Шәм 1-2-3 көн яталар да беҙҙә, хәл алалар да, насыл беҙҙе ебәрәбеҙ уже госпиталгә оҙатабыҙ. Беҙҙең первый инде помощь. Офицер дәрәжәһендәге фельдшер була Фәридә апай. Ҡыҙҙар тәүлекләп эшләй. Кешеләр етешмәгән осраҡтарҙа ялда эләкмәй. Әммә улар һуҡранмай. Фронт һыҙығы янындағы ялан госпиталдәрендә яралыларҙы дауалай. Хужалыҡ эштәрендә лә ҡатнаша. Дежур беҙгә 4 кеше эшләргә кәрәк ине, 2-шәр кеше. Беҙ берәр генә етешмәй ине. Берәр генә Рая бар ине, Киреева. Ул бер көн сутка дежур итә, сутка мин. Шунан землянкаға ҡайтабыҙ инде. Дежурдан сыҡҡанда беләсегеҙме? Танау тулы ҡап-ҡара. Халат ҡанлы. Беҙ нимәгә землянкаға бармайбыҙ, прямо шу турынан Мунсаға китәйнек. Мунсабыҙ бар ине. Мунсала бер Азербайжан бар ине. Аршин Малалан кинана күркән булсағыҙ, анда әйтә бит, я 7 раз больной. Точно шул үҙе. Мине теге Азербайжандар мусулман булғас, мине белеп ҡалдылар мусулман булғаныма. Шуға миңә ҡысҡыра ине Али Назар. Олораҡ кеше инде бер 50-ләрҙән үткән инде. Ул әйтә: "Эй, земляк, пришел, мой земляк пришел", дип ҡысҡыра инде миңә. Как Мусаға керәсең, палатка бит инде. "Какая вода, давай себе, земляк", дип ҡысҡыра миңә. Мен әйтәм: "Ул әйтә, горячий или холодный?" Мен әйтәм: "Али Назар, давай горячий и холодный." Мынан да бочка инде, бензин бочка. Ут яғалар, вокруг проволоки. Халат сисәсендә тиҙ генә юып эләҫен. Шан юынасың, һин юынғансы уже ҡырый. Шан ҡайтып землянкаға барып ятасын. Землянкала мына бәләкәй генә печка янына инде. Шул янған ваҡытта ҡыҙып китә, дес камера була. Сүндеме, өҫтән тамыслай. Өшөйһөндә йоҡлай алмайһың. Ҡурҡаҡтарҙан булмай башҡорт ҡыҙы. Әжәлдән ҡотолған ерҙән, яраларҙан үлеп ҡалған һалдаттар йәл була торғайны ти ул. Хәрби табиптар йәш кенә ҡыҙҙың таҫыллы һәм көслө ихтиярлы булыуын хөрмәт итә. Шуға күрә лә уны һуғыш яланы санитар частарына ебәрмәйҙәр. Еңеү көнөн ул ялан госпиталендә ҡаршылай. 8-дә беҙ күсеп киләйнек. Опять бер ерҙән 2-нсе урынға. Ҡуҙғалып йөрөйбөҙ инде. Шуға киләйнек машинала өҫтә. Киләйнек бер ваҡытта аҡ флаглар. Төшөнмәнек. Аптыраныҡ. Туҡтап ҡарап торҙоҡ та килдек. Килгәс урынлаша башланыҡ. Опять әлеге палаткалар натягивать итеп, әлеге тапчандар ясап. Шу ваҡыттан начальстволар барып, белеп килделәр.
Кончилась война, капитуляция тенелер. Шунда білдік. Хугыш вакытында Бохарага Харьковтан күсерелгән велосипед заводында фронт өчен корал коела. Эвакуацияланган Подольск хәрби училищеһында командирлар әзерләнә. Депортацияланган халыктарны калага урынлаштыралар. Улар барыһы ла шул исәптән Фәрида апайның ата-әсәһе лә еңеү хакына эшләй. Официально демобилизовайттылар 25 августа. Неофициально бізді қалдырдылар ішке. Потому что Ригала медсанбатта ала алмайлар беттігі оккупированный ерден. Медиклерді. Бізді қалдырдылар. Только бізді бошаттылар 47-сі елғына. Теге госпиталь расформировалыстылар да, бізге медсестралар келді. Шынар бізді бірінші бізді Надяны еверділер, ире табылды, без вести пропавший. Потом Аня Тегановды күйеуге сықты. Шынар біз 2 гына медсестра қалдық. Шынар енді тағыла келділер медсаннейден, госпитальдан, украинкалар в основном. Шынар бізді бошаттылар, инейімлер, атайымлар көрә, что мен қайтмаймын, евермейлер деп. Атайым телеграмма берді. Мат тяжелом состоянии, шынар мені бошаттылар. 4 елга якын хезмәт итә ул. Һугышта алган эш тәҗрибәһе уга гомер буена ярдәм итә. Тыныс тормышта ул Бохараның тимер юл дәваханаһында 28 ел. Адак Үзбәкстан эске эшләр министрлыгы карамагындагы махсус дәваханала шәфкать туташы булып эшләй. Ире менән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. 2004 елда ул яшәү урынын алмаштыра. Өлкән гөнендә гомер итер өчен ул Башкортостандың баш калаһы Өфене һайлай. Безнең 12 сакрымлык бәләкәй поезд бар иде, 3 вагон. Как раз біздің үйдің мұна пойыз жыл өтәйі, біздің мұна өйтірі. Өте барған вақытта инейімді ағарутта көрдім. Қияр ей берейіні. Қияр помидорлары бар ені ағарутларында. Үйрегім өдіргенсі қысқырып бердім. Инлей тип ақырып илап бердім. Шынан инейім кірлі. Фәрида тилле йығылды. Онда пөз яйлап қына барайны. Анан ишек алдына барды, нәбәрі Фәрида қайтты деп. Шынан тотош 8 барак көтәріліп вокзалға келділер. Анан следующий железнодорожный үй 7 барак. 7 барак яна өтәлер. Что случилось с 8 бараком? Что бегут они на вокзал деп? Фрида приехала тип. Алар вокзалға сауып кеттілер. Халық көбейіп кеттілер. Ей, қысақлайлар. Ей, мені үгілейлер, өбәлер. Шыны қойттық шайдық. Шул енді. Вакыт әдәм балаларын аямай, һынауларын куя. Ни тиклем һугыш афәттәрен, тыныс тормыш ыгы-зыгыларын күрһә лә, Фәрида апай Мәмбәтова күңел күтәренкелеген ташламаган. Бөек Ватан һугышы ветеранына 92 яшь. Хәер, уның тыуган авылы Ырымбур өлкәһенең Егәнлек авылында ла халык оҙон ғүмерле. Юлтыйҙа 3 һугыш ветераны исән. Бәхетле кешеләр улар. Июнь айы халкыбыз күңеленә Бөек Ватан һугышы башланган ауыр хатирәләр булып уелган. Һугыш вакыйгалары артта кала барһа, ветерандар өсөн улар бүгенгеләй хәтердә. Гафури районының Красноусол касабаһында яшәгән Уйылдан Олатай Шәриповка 95 яшь. Катыны Хафиза Сахауддин кызына 94. Хәләл ифете менән 72 ел тату гомер иткән ветерандың нияте еңеүдең 2 еллыгын каршылау. 10-нчы тиҫтәне ваклаган һугыш ветераны ил агаһы Уйылдан Олатай Шәрипов менән әңгәмә узган заманда корылды. 19 яшендә 1942 елдың 20 февралендә фронтка алына ул. Атайымдан да кеттім. Атайым менен алақ 20 күн ала кеткен осыға. Ол Бүздәктәге формалеттелген дивизияға кеткен Бүздәк районындағы. Шулай. Атайым мені һугышқа кеткен дадастырға келді. Ол мені Красноусольскийға келдіріп, қалдырып қайтып кеткеніне. Шулай. Хуңғы сұрашы, осы Красноусольскийда мені ұзатып келген сағында болды. Олым есен айырып қайтып айтты.
Теге қорықмал туған енді хақларға қарақ шында кетәһің деп мен бит теге президент кына болғас тәйтірге мүмкін хуғышқа кеткен мақтадыны тоймайын. Армияға ғына кеткен мағайтып тойайны бетенді. Кетке келіп, барға келіп кіна сұрайны. 219-сы Қызыл Байрақ орденлы дивизияның 710-сы полкының разведчиктар взводында автоматсы болып оғыша. Дошмандардан трофей, хәрби документтар, тел алып қайту рейдтарында қатнаша. 1940 елдің ғинуарында қаты яралана. Шул елдің ейінде қасандыр хуғышқа типхә тимір өдірді егет қолтық таяғына таянып, икенсе түркім инвалиды болып қайта. Қайтқан күнімді қатырдайым. Айтам, 27-ші июль күні Аққұлыстан сана келіп түсіп, ауылға қатып еттім. 2 каскет заянып, аяқты мойындан бауымынан баулап, атларға түргенді. Мені бір туған інім қаршыланы, елім қаранға яқынырақ орында сұрастық, ол үгіз егеп келгейні. Сол үгіз егелген арбаға отырып қайттым. Мен қайтқанда атайым Хуғыштайыны, оның өлі турасындағы хабары жоғалған деген қағазына келген болғанны атайым Выборок іргәсіндегі Хуғышта Ленинградтан төньяқта боламыз деді, Карелиянан көньяқта, Карелия фронтында 1943 елдің 28-ші августында өлген хабары документен жырлап алдық, өлген. 29 еллык педагогик стажы бар оның. Яугир, үлгілі ғайла башлығы, абырайлы оқытусыны 1968 елда 4 ауылды бірләштірген Йондыд колхозының партия комитеты секретары етіп тағайынлайдар. Қатыны Хафиза Сахауиддин қыдымынан біріхінен-біріхі итағатлы ол қыздар өттіргендер. Қадір енді олар көптен өздері олатай өләсәй. Қарт ветеран һәр сақ райондың туған ауылы Сәйид бабаның иштимағи тұрмышында қайнап яшәгән. Ул әлеге яштәлә Табын газетаһының үз хәбәрсеһе, Ялил Кейекбаев исемендәге район премияһы лауреаты, 18 шигырь китабы авторы. Бер көн язышмаһа вакытын бушка узган дип исәпләй карт ветеран. Атайым мәңге тире. Үлемһезләр полкы сафтарында туган илдең батыр улдары безгә карап басып тора. Улар тире, яшай рухтары. Яйге йылы ямғыр яуып үтә, тауға түшә, яйғыр көпірі, атайым да сафта басып тұра, ул үлемһез, мәңге ул тире. Ветерандар данлы буын вәкилдәре. Аталы уллы бер гаиләнән бөтә ир егетләрдә хугышта катнашып, туган ил өчен башын һалган яугирләребез еңеүдә якын айткан тыл эшчәннәре улы хөрмәткә лаек. Ил хәстәрен, балалары игътибарын татып яшәй улар. Менің өзіме қазір 95 яш, ұлылыма 71 яш, ең балакай қызыма 50 яш, әлілі исән хаумын. Бұға меңе бір тапқырда, бір кіре тап папируста тартмауым, тәмәке ағуымынан ағуланмауым, һәм арақы Эсеуін істемеден сама біліп, кем менен сөзе біліп, көппе сөзе біліп эсеуім ярдам етті. Сонан әр уақыт мен оптимист болырға тырыштым, көңілді кәбірге тырышманым, ихтияр күшім Аллаға шүкір болды, соға көрәтіге өзім рухым менен ғұмырым істеп яшайым шекілді, яшайым болға керек. Бәхетле ғұмыр итеүҙең сере нимәлә? Шәриповтарға был һорауҙы күп бирәләр. Әммә уларҙың яуабы бер. Кискел ҡайтҡанда менән матур итеп ҡаршы алам. Оҙаҡ йөрөнөң, тегеләй былай йөрөнөң тип аңа бер һүҙ әйтмәскәнем булманы. Юҡ. Беҙ татыу йәшәнек, Аллаға шөкөр. Андай мында арала
Керек маған хәбәр булманы. Үҙеңке юк бар белән каһәрләмәй генә, тыныс кына итеп яшәүҙәлер дип уйлайым. Ясып, кәрәк маңа алай булай итеп, ясып бөрөнмәне мин, кәрәк маңанды тыныс кына итеп яшәнем иде. Уйларда матур итеп ҡаршы алдым эштә ҡайтыуына. Үҙем дә эшләнем, колхозда ла эшләнем, мәктәптә лә эшләнем. 75-ке тутырға исәп бар. Аны мына 70-ге бер яшәйбез. 75-нче ел теге юбилей була бит инде. Нимә дип аталар, шуңа барып етәргә исәп. Уның һаулыклары була. Минең һаулыкларга шөкер әле. Яшәргә әле безгә. Үләргә исәп юк. Аллаға шөкер. Халай һаулык биргән. Ветерандарга апак сәскәләргә күмелгән еңеү яҙҙарын тағы ла күрергә насип булһын. 19 яшендә генә тәү тапҡыр һуғышҡа ингәндә, ауыр орудияларҙың гөрһөлдәүҙәрен ишетеп, йөрәге һиҫкәнгәндә, аҙаҡ сатлама һыуыҡта аяғы ҡаты яраланғанда, ул нәҡ йәмле еҙем буйҙарындағы муйылдарҙың аҡ сәскәле яҙҙарын ҡаршыларға ине тиеп хыялланған.